Kardom don marle pinini li ako puthot bang thula nang litum kilang bom mate ka ching hon channel Karbi 2.0 along la pen aprang sila nili video kilang ara do an phasta me nili hin pen Kardom pajrik lo Kardom la pen no nang litum la Karbi 2.0 channel long sakimi lang la kilang bom la pen subscribe kilang polte la subscribe pu tok dui la so dim ber igo la pen la so dung la bel arjan dui dak ber igdet pen olong set no Lalu pulde monon pirni li kapre ka video le upload sita nangli tom kelong da prangi matte nangkele da prangi aphan lapen pinia video bangke ingsi woreng a video mate woreng awar saya video laso woreng awar sai hin sinili bang pini bang nang than pon ek pola so video along la sinale tum skip ke pin pen mate than the pin pen nangli tum la so video bang nang langdun ik bomo la pen nangli tum la job amen mate vacancy sorry lalote vacancy kan ansi do manali tum la thumbnail mate title long thek long po la son thak thak sinili la so video long ta nang than pon ik po la si video chengchi aprang nangli tum intro lang igo intro lang det pen video bange cheng pon phin nang la pen ning hang tum apply dun tamen la pen ning hang hip olote nali tum share tame ho bang ning ke hang tum dui mate ki jog dun mate la son ni vilong ke claim dun tum du ta hai mane ning ke hang tum la sinali tum la so video bange share ik tha tang te nali tum la intro bang lang igo la pen video cheng pon philo na la pen aprang sinang litum la so video description la link longi la so link long nang litum ber fit no ber pen na son nang litum da chrome mate kapre ga browser pen sta chingpu po la pen la son details nang klang po la sil la so video to nang litum skip ke pin mate than the pin pen lang igol ni lidang thini details bang dang than pon po la pen aprang sinang litum han ni lidang nang pik lang pon po la job amen bangke dag Indian Navy Tradesman Recruitment 2022 pula pen post bang kadak there were 1531 post to asnalitum ning kehangatum jogdun tame la pen dak contents bang nili dak nang than ikpo la pen nang piklang pon ikpo nali tumta lang nang lang dun bomo la Indian Navy Tradesman dak Recruitment 2022 Indian Navy has released the latest notification for recruitment of Group C civil line treatment skilled vacancies the lapen dak post lai huilo lapen la so website long dak website the people no la so website long dam igra nang le tum details sai hui dak pen ta lang dam ik me lapen ke start bang ke dak February 21 arni pen lo lapen ki jodi bang ke 22 March an lapen details sai hui dak Koson se ka apply ning malapen eligibility qualification age limit lapen salary apply online lapen important date application fee lai huidak nili nang peklang pon ekpo lapen aber nang litum dak thek pon long po dak requirement organization bang kenang litum dak pon lang pono la thak bang lason se to lapen amen bang kenang litum dak thek pon long po la Indian Navy la pen post name bang kenane tum dak Group C civil line tradesman skill la post amen bang ke la penale tum dak advertise number bang Navy tradesman recruitment 2022 lo la pen vacancies do dak tum 1531 ando la pen salary long lang dam lo pulte pay scale nale tum dak 19900 la pen level 2 an manale tum 63200 an ya la pen job location ma nali tum dak thek monong po all India lo job location ma la dak thek monong po all India la pen la last date ka fly ning bang ke dak logi bang ke la March 22 2022 an la pen mode of apply mane dak online mode se apply ponang po hormo bang ke la pen nale tum category bang dak defense job do yo defense job puse tok pon no la pen nale tum official website pulote nale tum la indiannavy.nic
.in pulang dami ko dak penali tum apply dami po lapen telegram le join din ta dak telegram ta lapul join ni pula dak click here pudi dak all information ho dak ta long thai po lapen important dates bang ke dak khilo piklang pon apply like start bang ke 21 pen start lapen last date 22 mochik lo an January February March 22 an lapen exam date bang mulai apply date penali tum mobile ang stami email ang stami nang pilih po exam date bang lapen application fee lang dam te dake nang ne application fee bang ke application fee bang nang ne lapen eligibility lapen post details sai hui bang ni lidang nang piklang pon tu poko lapen non age long lang nam na age bane kan anarta pen si jog don loi ma dak age limited bang ke 18.25 years anil lapen qualification of vacancy details bang nani tum dak tek ponang po la post name bang tradesman lapen vacancy 1531 ando lapen dak 10 pass lapen ITI lapen level lahayu nali tum dak pelang pono mana ITI hayu dak Charlie dang po lapen Navy tradesman skilled group C nali tum dak trades bang kenali tum dak tek polang po electrical fitter bang kenali tum UR 69 sorry 69 post lapen OBC tum hanle 38 lapen SC tum hanle 27 lapen dak ST hanle tek pon loi nali tum ST dak 14 ando lapen EBS tum han 16 lapen total dak 164 an post do lapen next bang electro plater la long le nali tum UR tum hanle 6 lapen OBC tum hanle 2 lapen SC tum hanle 2 dak ST bang ke ave ya ST bang lapen EBS tum hanta ave sorry EWS tum han lapen dak 10 total 10 post do lapen engine fitter long bang UR tum han 68 lapen OBC tum hanle 37 lapen SC tum hanle dak 28 lapen ST tum hanle 14 lapen EWS tum hanle 16 lapen total dak post do 163 an lapen foundry long le nang le tum dak thek ponang po UR tum hanle 4 lapen OBC tum hanle 1 SC tum hanle 1 ST tum han ave A WS tum hanta ave lapen total dak 6 post do lapen pattern maker la tum hanle UR tum hanle dak 5 do lapen OBC tum han 2 lapen ST tum han ave sorry ST tum do da 1 post do ya lapen EWS tum han ave da total 8 post ando lapen ICE fitter la tum han le dak UR tum han le 47 lapen OBC tum han le 32 lapen SC tum han le 14 lapen ST tum han le 5 lapen EWS tum han le 12 lapen dak total la post ba 110 110 ando lapen instrument fitter tum han le UR tum han le dak 18 lapen OBC tum han le 7 lapen SC tum han le dak 3 lapen ST tum han le 1 lapen EWS tum han le 2 lapen dak total post ba 31 lapen machinist tum long phan le message sorry dak machinist as a post bang ke dak UR tum han 31 lapen dak OBC tum han le 19 lapen SC tum han le 3 lapen dak ST tum han le 1 lapen dak total 31 an post do lapen hai hui dak printer tum han do printer tum dak ST tum han lang dam dak ans lamut do printer the ST tum han 4 lapen dak total dak 53 an post do lapen planter tum han le dak UR tum han 28 lapen OBC tum han le 12 lapen SC tum han le 9 lapen ST tum han le 2 lapen EWS tum han le 9 lapen total dak 60 aposto lapen sheet metal worker la tum han le dak UR tum han le 6 lapen OBC tum han le 2 lapen SC tum han le 1 ST tum han ave lasni da important anthan pon pelo lapen Taylor tum bang la UR tum han bang dak thek pon long po UR tum han le 11
lapen OBC tum hana 3 lapen SC ST tum dak 1 do lasi dak jog dun me lapen dak do lang lai hui long si post bang do dak ho lasi nale tum jog dun tame lapen written exam lai hui ba nile danam piklang pon documents PPC nai ma lapen subject bang ke dak subject bang dak thek ponang po reshoring long question 10 lapen marks 10 lapen maths long lenang letum dak 10 lapen question that marks the question that 10 marks the 10 lapen GK long 20 question lapen marks the 20 lapen related ITI trades question ITI long penang letum manarji dak 50 question dui lapen marks the 50 an lapen dak total nang letum thek ponang po 100 marks lapen kai fly ningi bang ke dak piklang pon lo click on apply link nang letum first nang letum registration kuri nang po lapen ID password lai create nang po lapen login using ID password generated step 1 lapen fill up details application form lapen upload the requirement documents including photo and signature lai nang letum dak pen preview print application submit nang po lapen also nale tum dak pen check damme railway ITI if forensics 2019 navy affairs vacancy lai huian chala dak lapen important links ba nale tum la aber thek pon long po lai hui la so links long nale tum dam pen apply damme po nasinili example dak click pon po lapen Koson se ka apply dam ning mala nili la so link long tanang pon ik pon nale tum pan lasil la hello yo dak nili desktop size bang simarik dat po la penale tum la son page wang po da online registration date 21 la dak pen hello nale tum jog duni pulote the official website lo lasinale tum dak afrang si dak register kuri nang po nale tum register ka kuri pan register long ber igol lapen nale tum dak applicant name lapen application applicant date of birth lai nale tum fill up mo OTP lapen OTP wang po nale tum mobile long lapen form hayu ban nale tum dak pen fill up pano lapen la advertisement alo tan nili nang piklang pon nale tum han na sabso nili dak video bang paching ton ikop la hela nale tum dak thek pon longi la advertisement na la dak clear o si la paper long se uthai pot namase dak la unclear o edet lo la se dak teng sivel ho dak nili nang thana teng pen ke tok khai hoi bang nale tum dak pen thek pon long po lapen la tanali tum download di pulte nili la so video description nang link pidat po dak pen nali tum download phenot lapen nali tum la video long thek pon long po Koson son sikai flying ma mate kan anadet ma lapen qualification kan an senaing ma lapen salary bang kan an ma lapen kosodim si kan an ma na apus do mate vacancy do lai hui nang litum la video long thek long po la sinang litum mo kai apply ho jong sipini ka siksak do polote nilifan nilikai ta puat tilo la ing thiveda lam sinang litum nilifan na homri go na hom la whatsapp long stamela pen comment long stamena litum narji go nili hodak stamena reply don po la pen subscribe na litum ningkang sam do polote subscribe ikta lapen la belar jan ta bere go la lo pulote monon phir nili kapre a video le upload sta na letum a mobile long da prang fan la sipinia video long bangkel anchot lo mo next video long le chitong nang tangte kadu ka vela Karbi 2.0 kilang ara do an fan sta me nili hin pen Kardom pajerik lo